بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد نوينا بافتتاح الجلسة مثل ما نواه أهلنا وأسلافنا وأجدادنا وآباؤنا الصالحون أن الله يدخل نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم ومقاصدنا في مقاصدهم وأخلاقنا في أخلاقهم وعلومنا في علومهم وأن نستحضر أرواحهم الزكية الطاهرة في هذا المجلس المبارك خصوصا صاحب الحضر المقام الحبيب عبد القادر بن احمد بن البجيه ولا حبيب عبد الله بن عبد القادر بن البجيه ولا حبيب محمد بن صالح الحامد ولا حبيب محمد بن علي مولى الدويله ولا حبيب محمد بن علي مولى الدويله ولا حبيب محمد بن علي الحداد ولا حبيب عبد الرحمن بن محمد الحداد ولا حبيب عبد الرحمن بن علي بن شيخ بكر بن سالم ولا حبيب عبد الله بن حسن مولى خيله ولا حبيب محمد بن عبد القادر الحبشي ولا حبيب محمد بن عبد الرحمن الجوفري ولا حبيب حامد محمد بن سالم المصري ولا حبيب محمد بن حسين باعنبوت ولا حبيب علي محمد باعنبوت ولا حبيب احمد ولا حبيب علوي ولا حبيب حسن بن الحبيب سالم بن احمد عن الدروس ولا حبيب احمد انيس بن حسن بن شهاب الدين ولا حبيب علي بن سقاف السقاف ولا حبيب شعب بن شيخ السقاف ولا حبيب عبد القادر بن السقاف وسادة الاجداد ولا حبيب عبد الرحمن بن عبد القادر السقاف ولا حبيب حسن بن عبد الرحمن ولا حبيب سجاد بن احمد سجاد ولا حبيب عمر بن بكر بن الشيخ بكر بن سالم بن حبيب زين بن عبد الرحمن بن عبود ولا حبيب محمد بن بكر بن عبود الشيخ عبد الله بن عوض عبدون والاولياء تسعه وجميع اهل هذه البلده وجميع ساداتنا علويين ومن بنوا عمر هذا المسجد سابقا ولاحقا ووالدينا ووالديكم واماتنا واماتكم ومات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ورسلهم وامرئهم أن الله يغني درجاتهم في الجنة ويكثر مثوباتهم وضعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم من غنمهم ويعيد عليهم بركاتهم أسرارهم أنوارهم ملوكهم ونفحاتهم في الدين الدنيا والآخرة بسر أسرار الفاتحة. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نتخذها ذخيرة ليوم الدين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل الأنبياء وسيد المرسلين اللهم صل وسلم وبارك وكرم ومجد وأعظم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي وسدد به لساني اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين رضي الله عنكم الباقي الدائم الخالق الرازق العالم القدير الفعال لما يريد ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Masih
dalam pembahasan tentang makna syahadat bagian yang pertama, yaitu bagaimana kita bersaksi bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah, sebagaimana yang kita akui dan kita ucapkan, asyhadu an la ilaha illallah. Kami bersaksi bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah. Apa makna syahadat ini? Kemarin sudah sama-sama kita bahas bahwa barang siapa di antara kita yang mengaku bahwa enggak ada Tuhan kecuali Allah, kita harus meyakini, kita harus mengimani, kita harus membenarkan tidak ada sesembahan di muka dunia kecuali yang benar hanya Allah. Dan Allah itu punya beberapa sifat yang dengan kita mengenal sifat-sifat Allah tersebut, setidak-tidaknya kita akan menjadi orang yang semakin dekat untuk betul-betul mengenal Allah Subhanahu wa taala. Malaikat saja mereka mengatakan ma'arafna tahadda ma'rifati. Ya Allah, Maha Suci Engkau, kami ini tidak mengenal Engkau dengan sebaik-baiknya pengenalan. Itu malaikat. Yang mungkin banyak di antara mereka yang sudah pernah ketemu sama Allah Subhanahu wa taala. Sementara kita ada di atas dunia, selagi kita hidup di muka bumi, mustahil untuk kita bisa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka disinilah menjadi penting buat kita untuk betul-betul mengenal satu persatu sifat-sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Yang tentunya sifat-sifat ini terbatas, bukan betul-betul menjadi gambaran utuh siapa dan bagaimananya Allah, tapi setidak-tidaknya membuat kita semakin kenal kepada Allah, yang insya Allah dengan begitu semakin iman kita sama Allah, semakin yakin kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara sifat-sifatnya Allah kemarin, Allah itu Maha Esa, Allah itu Maha Awal, Allah itu Maha Dahulu, dan Allah itu Maha Hidup, serta Allah itu Maha Berdiri Sendiri. Maka sekarang kita bahas, yang akan kita bahas adalah sifat Allah berikutnya, yaitu Allah itu punya sifat Al-Baghi, yaitu adalah Zat Alladhi la yazulu ba'da fana'il khalq. Allah itu adalah Zat yang sekalipun makhluk itu enggak ada, maka ketahuilah Allah itu tetap ada. Ketika dunia ini hancur, enggak ada lagi matahari, bintang, bulan, enggak ada lagi manusia, enggak ada lagi daratan, lautan, hancur lebur, enggak ada nih alam semesta, enggak ada nih galaksi Bima Sakti, yang mana galaksi Bima Sakti itu hanya jutaan daripada bagian galaksi-galaksi yang lain. Ini bumi ini satu di antara jutaan bintang yang ada di galaksi. Dan galaksi Bima Sakti itu satu menjadi satu bintang di antara galaksi-galaksi yang lain. Itu semua kalau hancur, tetap Allah itu. Kullu syai'in halikun illa wajha. Segala sesuatu itu akan binasa kecuali Zatnya Allah Subhanahu wa taala. Ini tafsir secara umum. Cuman ada tafsir secara khusus, kullu syai'in halikun illa wajha. Itu adalah segala sesuatu itu akan percuma kecuali amal yang kita tujukan murni tulus ikhlas karena Allah taala. Ma umila li ajlillah fa huwa baqin. Segala amal perbuatan, segala bentuk ketaatan dan ibadah kalau ditujukan enggak ada tendensi kecuali cari ridha-Nya Allah, abadi itu amal. Tapi barang siapa yang ibadah enggak lillah, maka sekedar lelah, sekedar capek tapi enggak dapat apa-apa. Saya mau tanya, kalau kita beramal untuk cari nilai di mata manusia, capek enggak? Coba bayangkan. Kita sedekah untuk cari nama di mata manusia. Kita sholat, kita haji, kita kurban. Enggak ada niat kecuali ini loh saya, aku nono. Capek enggak? Capek. Kenapa? Manusia itu banyak.
Ridhon nas khayatul latudrob. Sementara kepuasan manusia adalah puncak yang enggak mungkin bisa kita capai. Manusia itu banyak, enggak semuanya kemudian mereka itu cocok sama kita. Walaupun kita taat, walaupun kita ibadah, walaupun kita beramal soleh, capek. Yang kedua, pegel enggak kira-kira kita ini kalau beramal karena manusia tapi manusia enggak ngereken? Pegel. Tapi yang salah siapa? Salah dewe. Coba cari ridhonya Allah. Satu, Allah itu satu. Cari kepuasan manusia banyak, cari kepuasannya Allah, Allah itu tunggal. Dan lebih mudah untuk cari ridhonya Allah daripada ridhonya manusia atau kepuasan manusia. Capek yang bikin lelah itu karena kita enggak lillah. Coba lillah, enteng semuanya. Enggak direken menungso, enggak golek. Enggak cari muka di mata manusia. Yang bikin kita ini capek karena kita cari muka di mata manusia. Yang bikin kita ini pegel, mangkel gara-gara kita ini tidak mendapatkan apa yang kita inginkan, yaitu nilai di mata manusia. Salah itu. Salahnya sendiri enggak. Cari ridhonya Allah. Gampang dan pasti dapat. Mudah dan pasti dapat. Ya, satu hal yang lumrah, cari ridhonya Allah lebih mudah daripada cari ridhonya manusia. Cari maafnya Allah itu lebih mudah daripada cari maafnya manusia. Cari muka di mata Allah itu baik, tapi cari muka di mata manusia itu jelek. Nah, itu ikhlaskan amalnya kita. Tidak ada tendensi kecuali murni karena Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam ayat Al-Quran, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوتُ. Bertawakallah kamu kepada Allah yang maha hidup, tidak bakal mati. Malaikat itu. Malaikat itu ketika ditiup itu sangkakala untuk pertama kalinya. Enggak ada yang tersisa di antara malaikat kecuali mereka mati juga semuanya. Kemudian ketika dibangkit, termasuk Israfil ketika meniup sangkakala, setelah dia meniup sangkakala melaksanakan tugasnya, mati itu Israfil. Mati semuanya, manusia, malaikat, Israfil mati. Kemudian untuk meniup sangkakala yang kedua, Israfil dibangkitkan oleh Allah, dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika meniup sangkakala yang kedua, maka yang dulunya mati hidup semuanya. Enggak ada yang tersisa kecuali Allah semata. Maka hendaknya lah kita bersandar kepada zat yang enggak bakal fana, yang abadi. Tapi kalau kita nyenden kepada sesuatu yang bisa roboh, yang sekarang ada tapi bakal enggak ada. Kalau enggak ada, apa yang kita sandari, ikut roboh kita. Jangan tawakal sama makhluk. Makhluk bakal enggak ada. Jangan bergantung, jangan nyenden sama makhluk. Kenapa? Kalau itu makhluk yang kita jadikan sandaran, enggak ada. Kita akan menjadi itik yang kehilangan induknya. Bingung. Tapi mana ada manusia yang kehilangan Tuhannya? Maka selalulah kita ini bersandar kepada Allah. Bersandar kepada Allah. Makanya qul huwallahu ahad. Allahus samad. Apa samad? Satu-satunya zat yang paling pantas, layak dan patut untuk kita bersandar kepadanya. Bertawakal, menggantungkan diri kita kepada Allah itu as-samad. Apa sih tawakal itu? Abu Yazid Al-Bustami mengatakan, cukup seseorang itu dikatakan tawakal kalau dia merasa tidak ada yang bisa membantu dia kecuali Allah. Kita sadar, gak ada yang bisa nolong kita, bantu kita kecuali Allah. Tapi seringkali kita ini lebih menuhankan makhluk daripada Allah. Kita kalau kepepet, mesti yang pertama kali terbersit dalam benaknya kita apa? Jaluk tolong sopo ya. Kan begitu ya. Pertanyaan sopo ini larinya kemana? Ke Allah atau ke makhluk? Makhluk. Jaluk tolong sopo. Gak ada. Kalau kita sama makhluk bertanya-tanya. Minta tolong sama siapa ya? Misal terjawab, oh minta tolong sama fulan. Gak enak. Bisa bantu gak dia ya? Ah malu. Coba kita rubah
pola pikir sedemikian rupa ini. Dengan apa? Ketika kita dalam keadaan butuh pertolongan, wadah Allah. Gelar sajadahnya yang banyak sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Pasang alarmnya jam 2, jam 3 bangun. Masuk kita malu minta tolong sama Allah, sungkan minta tolong sama Allah. Masa pertanyaan kita kepada makhluk kita tujukan kepada Allah. Allah bisa nolong enggak ya? Saya malu minta tolong sama Allah. Saya sungkan minta tolong sama Allah. Enggak mungkin. Pertanyaan itu untuk makhluk. Kalau Allah, nah kalau kita malu sama Allah, sungkan sama Allah, Allah juga malu sama kita. Kalau kita bosan sama Allah, Allah juga bosan sama kita nanti. Ana inda dhanni 'abdi bi aku sik aku ini adalah Tuhan yang sesuai sugesti hamba. Yakin aja ada dalam doa. Allah tidak akan menerima doanya orang yang enggak yakin. Minta kepada Allah tapi kok enggak iso. Kayaknya enggak mungkin. Oh. Tambah enggak diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala doa. Jadi coba dirubah mindset kita, pola pikir kita. Ketika kita dalam keadaan butuh pertolongan, pertama kali yang terbersit dalam benak kita, Allah. Putar tasbihnya, gelar sajadahnya, pasang alarmnya, keluarkan isi kantongnya, dan semuanya. Untuk apa? Ini semuanya adalah amal ketaatan yang saya tawassuli untuk Allah ijabah apa yang jadi hajatnya saya. Tapi namanya manusia butuh sama makhluk. Tapi ojo teman-teman, saking butuhnya sama makhluk sampai lupa sama Tuhan. Saking butuhnya sama makhluk malah kadang-kadang menuhankan makhluk. Sampai orang itu kalau sudah enggak ada makhluk yang bisa bantu dia, bunuh diri kadang-kadang. Waliyadzubillah minzal. Dia merasa kepepet. Wis mending aku mati dimangani kurir, enggak ada penjawaban solusi. Dia lupa kalau dia punya Tuhan sebetulnya. Saya berani yakin. Saya mau tanya, umat manusia ini yang paling banyak muslim apa non muslim? Muslim. Tapi saya yakin yang paling banyak bunuh diri muslim apa non muslim? Non muslim. Yakin saya, walaupun saya enggak pernah riset, tapi saya yakin. Kenapa? Orang kalau sudah tidak menuhankan Allah, maka jelas dia sudah enggak punya sandaran sama sekali. Enggak punya sandaran sama sekali. Dia mau nangis, nangis sama siapa? Sama Tuhannya. Mau bukan Tuhan kok. Malah banyak yang enggak punya Tuhan. Sehingga gampang bagi mereka untuk mengakhiri hidup. Saya yakin itu. Walaupun Anda muslim yang bunuh diri juga banyak, tapi kalau dihitung-hitung nih dari sekian miliar manusia hidup di muka bumi, banyak muslimnya, tapi saya yakin yang meninggal mati bunuh diri, putus asa, pasti non-muslim. Kenapa? Nih, mereka tidak meyakini akan adanya Tuhan atau mereka meyakini Tuhan yang salah. Meyakini Tuhan yang salah. Hendaknya lah kita ini cukup bagi kita dikatakan tawakal kalau kita merasa bahwa tidak ada yang bisa membantu kita sama sekali kecuali Allah. Kalau sudah Allah, enggak ada yang enggak dibantu sama Allah. Allah mampu dalam sebagian hal, enggak mampu dalam sebagian hal. Kalau kita minta tolong sama manusia kan, apa? Minta tolong apa? Selagi saya bisa, saya bantu. Kan begitu. Kalau Allah kan enggak mungkin, selagi saya bisa, saya bantu. Enggak mungkin. Pasti dibantu sama Allah. Karena enggak ada yang enggak bisa. Karena Allah enggak ada yang enggak bisa. Dan yang kedua, seseorang itu cukup dikatakan tawakal kalau dia merasa bahwa tidak ada yang betul-betul mengawasi dia kecuali Allah. 24 jam gerak-geriknya, senyumnya, lirikan matanya, kemudian beresitan hatinya, semuanya. Dia merasa yakin bahwa itu adalah berada di dalam pengawasannya Allah Subhanahu wa taala. Naam. Al-Baqi. Kemudian sifat Allah berikutnya adalah Ad-Daim. Yang langgeng, yang maha langgeng. Maksudnya apa? Yang mana Allah dulu sama sekarang sama. Enggak ada perubahan gara-gara cuaca. Enggak ada perubahan gara-gara waktu misalnya. Enggak ada bedanya. Dulu sama sekarang ya sama dan enggak bakal berubah. Kalau kita kan dulu kuat, sekarang lemah. Kadang sehat, kadang sakit. Dulu muda, sekarang tua. Dulu anak, sekarang orang tua. Ini fase kehidupan orang itu. Ketika saya masih punya anak pertama, Abdul Ghotir ini.
Abah saya sama Habib Taufik Asgaf Pason itu dekat, sering guyon. Waktu itu Habib Taufik ada acara di Malang. Saya minta Habib Taufik untuk tahnik. Ya, ngunyah kurma kemudian sunnah ini ya. Ini sunnah. Saya mau tanya, tahnik itu bukan ngalap barokah bukan? Ya ngalap barokah. Jadi kalau ada orang anti barokah, dan Nabi ngajari kita untuk ngalap barokah. Tahnik. Dikunyah sama orang soleh, sama seorang ulama, kemudian apa yang sudah dikunyah kurma itu ditempelkan ada di langit-langit mulutnya bayi. Ini tahnik. Ngalap barokah. Wes guyon. Habib Taufik ngomong sama Abah. Habib, orang itu kalau sudah punya anak, maka fase kehidupannya dia berubah. Fase kehidupan manusia itu ada empat. Sambil guyon ini sebetulnya. Cuman saya nggak berani meniru guyonnya Habib Taufik. Takut dengan salah paham. Ngomongnya sama Abah untuk guyon sebetulnya. Cuman intinya serius sebetulnya. Kadang-kadang apa yang disampaikan itu guyon, tapi maknanya kalau direnungin dalam kadang-kadang. Beliau mengatakan begini, ya Habib, fase kehidupan manusia itu ada empat. Yang pertama walad, fase anak. Enggak ada anak, ya enggak ada orang lahir enggak jadi anak itu enggak ada. Pasti fase kehidupan di pertama kali yo anak iwong. Pasti. Yang kedua, kalau sudah jadi walad, walid, fase kehidupan kedua, jadi bapak. Nah, Fahmi ini punya anak Abdul Qadir. Dulu walad, sekarang jadi walid dia. Fase waladnya dia sudah habis. Masuk ke fase berikutnya yaitu walid. Terus setelah walid. Nah, ini fasenya antum, Beb. Apa? Njid. Njid itu kakek, mbah, Fahmi, walid. Insya Allah kapan-kapan jadi njid dia. Sambil guyon sama apa? Nah, fase terakhir kalau sudah jadi njid, bingung kita. Menang Habib Taufik, diem. Abah tanya, apa Habib? Mayit. Walad, walid, njid, mayit. Hus, insya Allah panjang umur. Iya panjang umur, tapi itu fase kehidupan yang gak mungkin. Sebutkan empat fase kehidupan yang enggak mungkin dialami sama manusia. Ada. Walad, walid, njid, mayit. Mayit sudah. Nah, Allah enggak berubah karena waktu, enggak berubah karena cuaca, enggak berubah karena capek. Ada, enggak ada yang berubah pada diri Allah, pada zatnya Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ini berubah-berubah. Berubah-berubah karena waktu, karena kesibukan, karena kesumpekan, karena cuaca, karena sakit, dan lain sebagainya. Nah, al-bagi ad-da'im, yang maha abadi, yang maha langgeng. Kemudian Allah juga punya sifat al-khaliq. Allah itu adalah zat yang maha menciptakan. Kadang-kadang orang tanya, Ustaz, kenapa Tuhan itu harus Allah? Kenapa Tuhan itu harus Allah? Ya, saya tanya balik, ya sebutkan Tuhan yang pantas selain Allah. Ini dunia ini, alam semesta ini ada yang menciptakan. Pertama, saya mau tanya sama jenengan. Misal yang tanya sama saya. Yakin gak kalau ini alam semesta ada yang menciptakan? Itu aja dulu. Kalau gak yakin ya percuma. Berarti jenengan mengakui kalau gak ada Tuhan tadi. Bunda, yakin Ustaz, ada Tuhan itu. Saya pernah dengar statementnya Albert Einstein. Albert Einstein. Puncak dari ilmu pengetahuan saya, riset penelitian saya, puncaknya adalah alam semesta ini bukan ada dengan sendirinya. Itu puncak pengetahuan saya, puncak dari riset penelitian saya. Alam semesta ini bukan ada dengan sendirinya. Nggak mungkin. Mak bendunduk ono itu lah. Pasti ada yang menciptakan. Enggak usah, saya yakin. Ada yang menciptakan dunia ini, alam semesta ini.
Sekarang pertanyaan kedua. Sebutkan selain Allah yang bisa menciptakan alam semesta. Ya segitu aja. Itu menjawab pertanyaannya jenengan. Kenapa harus Allah sebagai Tuhan? Ya enggak tahu saja. Berarti enggak ada alasan kita enggak iman sama Allah. Enggak ada alasan. Kenapa? Emang Allah itu Tuhan. Sebutkan selain Allah yang bisa menciptakan coba. Enggak ada. Kita ini loh, ciptakan satu tetes air enggak bisa. Satu tetes air kita ciptakan bisa kita. Enggak bisa. Contoh lain. Pernah enggak kita ini kepingin tidur tapi enggak bisa tidur? Enggak kepingin tidur tapi tidur. Pernah enggak? Jumatan, enggak kepingin turun. Ittaqullah haqqa tuqatih. Begitu sudah, bismikallahumma ahya bismika amut. Langsung aja. Enggak kepingin tidur, tapi tidur. Ya ada yang Jumatan memang niat turu ya kono ya. Mudah-mudahan khutbahnya ini setengah jam. Ya apa? Lumayan. Turu setengah jam. Kadang-kadang kita juga pingin tidur, tapi enggak bisa tidur. Kan begitu ya? Loh berarti tidur itu sebagaimana yang kita tahu, tercabut nyawanya kita itu. Tapi sifatnya sementara kalau kita masih dikasih panjang umur. Berarti saya mau tanya, tidur itu atas kemauan kita apa kemauannya Allah? Allah. Nah kalau kemauannya kita, sekarang saya kepingin tidur, merem burung. Enggak. Berapa kali kita ini? Gara-gara utang durung lunas kayak turu berbunyi. Yang tidur itu bukan kemauan manusia. Tidur itu kemauannya Allah. Nah, dari dua contoh yang sederhana ini aja. Kita tidak bisa menciptakan walaupun setetes air. Dan kita tidak bisa menghentikan detak jantungnya kita. Kita enggak bisa menghentikan mata kita enggak ketip. Ayo coba buat kuatan. Ada orang enggak ketip memang mandi. Enggak. Ayo coba buat berhenti detak jantungnya kita sekarang juga. Buat berhenti darah mengalir dari tubuhnya kita sekarang juga. Enggak bisa. Ayo siapa? Yang kepengin tidur, sekarang coba tidur. Aisyah, enggak bisa. Kenapa? Itu semua berjalan sesuai dengan takdirnya Allah. Karena Allah yang menciptakan mereka. Remote-nya itu semuanya di Allah. Kenapa Allah yang menciptakan mereka? Makhluk nih kita semuanya. Makanya Allah sampai menegaskan. Jadi kalau ada orang yang tanya, kenapa Tuhan harus Allah? Allah jawab dalam Al-Quran. Afillahi syakkun fatiris samawati wal ardh. Apakah ada keraguan bahwa Allah itu menciptakan langit dan bumi? Dijawab sama Allah dengan pertanyaan. Kenapa Tuhan harus Allah? Apakah ada keraguan bahwa Allah itu Tuhan pencipta? Yes, itu aja jawabannya. Itu aja jawabannya. Banyak. Kalau ada orang ngomong, "Naudzubillah ya, macam-macam zaman fitnah ini. Ya Allah, mati." Sampai ada yang ngomong, di dalam Al-Quran itu enggak ada dalil bahwa Allah adalah Tuhan. Ya Allah. Lu coba orang kafir karuan sih ngomong, muslim. Di dalam Al-Quran enggak ada dalil yang mengatakan Allah itu Tuhan. Ya Allah itu kata mau campur, anak ya Allah. Ya maksud kita ini yang awam ya belajar itu dari ragu menjadi yakin. Bukan belajar dari yakin menjadi ragu. Sing jelas jadi remeng-remeng. Jangan belajar sama orang seperti itu. Kita yakin loh Tuhan Allah. Di dalam Al-Quran itu enggak ada dalil bahwa Allah itu adalah Tuhan. Ya apa sih? Lakul huwallahu ahad itu apa? Afillahi syakkun fatiri samawati wal ardh itu apa maknanya? Ya apa sih? Yakin. Ditujukan niatnya memang untuk membuat kita ragu dan dia memang ragu bahwa Tuhan itu adalah Allah. Yakin. Makanya, ngundang orang jangan karena nama besar. Panjang pembahasan masalah belajar kepada ulama itu dari ragu menjadi yakin, dari sesat menjadi kenceng, benar. Dari kedunian jadi zuhud. Dari bingung nilainya manusia menjadi ikhlas,
belajar itu begitu. Ya, kalau sudah statement nyeleneh, fatwa ngawur. Terus pokoknya orang itu kalau kenceng nggak bikin gaduh. Wong pokok kenceng nggak ngarai rame. Tapi lewes nyelentang nyelentang itu segari rame. Lu kok ngono, lu kok ngene, lu kok ngono, lu kok ngene. Nah, akhirnya yang non muslim tepuk tangan kabeh. Ah, gegeran nang iso muslim. Gegeran. Saya mau tanya. Dulu ketika kita kecil atau kita ini terutama yang jenengan yang sepuh-sepuh. Saya mau tanya, apakah dulu masih ada apa masih usum? Iya. Perdebatan ucapan apa dalilnya? Kalau Allah itu wujud, apa dalilnya kalau Allah itu ada? Maka Arab ini mengatakan, idza kanatil ba'rah tadullu 'alal ba'ir. Jika kotorannya unta itu menunjukkan bahwa tadi ada unta lewat sini. Warautu 'alal hamir, kotorannya keledai itu menunjukkan bahwa tadi ada keledai lewat sini. Wa atharul aqdam 'alal masir, jejak kaki menunjukkan bahwa tadi ada orang lewat sini. Fa kaifa la tadullu 'alal 'alimil qadir, maka bagaimana mungkin sama'un dzat, berombak-ombak itu semuanya belum cukup untuk dikatakan sebagai dalil akan wujudnya Allah. Namun kotorannya onta, enggak ada ontanya. Ini waras enggak? Onta ini enggak lewat sini. Nah, ini ada kotorannya. Ono dhewe. Ada teracaknya orang lewat, ya, jejak kakinya bekas aja. Oh, kayaknya ada orang lewat sini. Kau. Terus ada ini. Ono dhewe. Lho ini akalnya enggak dipakai. Yo, apa iki, Mam? Nah, kalau hal yang seremeh itu aja menunjukkan bahwa tadi ada unta lewat sini, ada orang lewat sini. Lah bagaimana mungkin ini semuanya ada dengan sendirinya itu? Nggak mungkin dong. Hal yang mustahil. Kadang-kadang sok ilmiah. Kadang-kadang sok ilmiah. Ya seperti yang saya pernah bahas. Lah Allah itu nggak kelihatan kok. Lah Allah itu nggak ketok. Harus melihat prosesnya. Nih meja yang baru ini milik Masjid Darul Mujahidin. Apa jenengan pernah melihat yang bikin? Apa jenengan pernah melihat gimana proses bikin? Enggak. Tapi kan ya otomatis kita tahu, gak mungkin ono dewi, ono sing gawe, ono sing rakit. Ya sudah. Ya cuman hal yang seremeh ini aja ada yang bikin lah, kenapa? Lautan dari mana yang gak ada apa-apanya itu? Ya. Wujud kok ngene iki apa ceritane? Wis enggak usah bahas Tuhan wis. Ilmu sains aja. Ilmu pengetahuan aja. Kamu jawab, ya apa ceritane? Kamu yakin enggak kalau kamu tercipta dari mana? Iya. Saya mantep. Kondi kondro. Lek Gusti pengiran kono kasus. Pokoknya aku yakin. Yakin Gusti pengiran kono. Yakin saya Tuhan itu ada. Allah itu ada Tuhan. Wis kono mantep. Wis. Tapi orang kalau kadang-kadang ditanya orang berilmu yang ditanya, "Nau. Enggak kate dalil-dalilan wis. Ini iman udah. Ya ini iman." Kalau ada orang ditanya, "Kamu yakin sama Allah?" "Iman, iman. Apa buktinya?" Sik mikir. Sik golek dalil aja. Oh. Belum top imannya. Iman sama percaya itu beda. Mirip tapi enggak sama. Kalau percaya itu mungkin butuh bukti kita. Walaupun Allah itu bukan hanya sekedar dipercaya tapi diimani. Kenapa? Ada buktinya. Walaupun enggak kelihatan. Maka percaya itu kadang-kadang butuh dirasa, butuh disentuh, butuh diraba, butuh dilihat, butuh didengar. Lah kalau Allah kan enggak bisa disentuh, enggak bisa diraba, enggak bisa dilihat, enggak bisa didengar. Tapi bukti ada enggak? Ada. Lah kalau buktinya misal gara-gara Allah enggak bisa dilihat, enggak bisa didengar, terus orang itu enggak percaya sama Allah. Ya saya mau tanya, percaya sama iman apa bedanya? Iman itu lebih dalam daripada hanya sekedar percaya. Luwih jero iman itu, bukan sekedar cuma sekedar percaya. Iman itu ibarat bungkus. Tapi yakin itu isinya. Makanya kalau kita baca kitab Risalatul Muawana. Kitab Risalatul Muawana, iman itu kita punya iman, tapi yakin belum tentu.
Sehingga yang perlu ditingkatkan itu yakinnya, imannya akan naik. Bahwa kita ini ada di penghujung bulan Dzulqa'dah. Sebentar lagi kita akan masuk bulan Dzulhijjah. Walaupun kita sudah pernah bahas ini, tapi sekedar mengingatkan kembali biasa dapat pahalanya kalau kita ibadah. Namanya bulan Dzulhijjah, kita ini diperintah oleh Allah untuk bertakwa. Surga diciptakan oleh Allah bukan untuk semua orang, untuk manusia pilihan. Siapa? Muttaqin wa usrifatil jannatu lil muttaqin ghairu ba'id. Surga itu khusus miliknya orang yang bertakwa, segala kenikmatan surga untuk orang yang bertakwa, dan surga itu dekat bagi orang yang bertakwa. Gimana caranya bertakwa? Sebanyak nafasnya para makhluk, sebanyak itu jalan yang bisa kita tempuh untuk menjadi orang yang bertakwa. Salah satunya adalah memuliakan syiar-syiarnya Allah. Apapun yang dimuliakan oleh Allah itu namanya syiarnya Allah. Apapun yang bisa menjadi media, sarana, fasilitas buat kita untuk taat, mendekatkan diri kepada Allah, itu namanya syiarnya Allah. Dan termasuk syiarnya Allah itu bukan cuma masjid, bukan cuma Al-Quran, bukan hanya Rasulullah, bukan hanya Mekah, Madinah, Ka'bah yang menjadi syiarnya Allah. Tapi empat bulan yang dimuliakan secara khusus di antara 12 bulan yang lain, itu juga syiarnya Allah. Kenapa? Dimuliakan oleh Allah, dan kalau kita taat di situ, itu menjadi media buat kita untuk bertagaruk di Allah. Dzulqa'dah, buat sekarang Dzulhijjah, Muharram, dan Rajab. Ini pentingnya ilmu agama. Kalau kita tahu, akhirnya kita memuliakan. Tapi kalau kita tidak tahu, akhirnya kita meremehkan. Kalau kita tahu akan kemuliaan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, sama Rajab, kita mungkin memaksiat semikir. Mosok di bulan mulia kita ini maksiat. Tapi orang kalau tidak tahu kemuliaan apa itu Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab, maksiat aja. Inilah, makanya dikatakan sama Nabi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Barang siapa yang menempuh satu jalan untuk meraih ilmu agama, Allah akan berikan kemudahan dengannya untuk masuk ke dalam surga. Kenapa? Orang semakin banyak tahu, semakin tahu jalan. Semakin tahu jalan, semakin potensi selamat, semakin minim resiko enggak selamat. Tapi orang itu kalau enggak tahu, semakin nyasar. Gampang tersesat. Mengakai karuni. Makanya banyak tahu kita. Banyak saudara kita enggak ngerti apa itu Dzulqa'dah, apa itu Dzulhijjah. Tahunya Valentine tahu. Tahun baru tahu. Iya. Tapi hari-hari Islam enggak tahu Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab, Karu. Enggak tahu. Ini pentingnya. Makanya dikatakan sama Nabi, man yuridillahu fihi khairan faqih bihi. Orang itu dikehendaki baik. Orang itu oleh Allah kalau dikehendaki masuk surga, Allah pahamkan kepada dia ilmu agama. Biar selamat enggak nyasar. Nah, kemuliaan bulan Dzulhijjah luar biasa. Wal fajar wal layalin asyad wa syafi wal watar wal layli idza yasar. Sampai dijadikan alat sumpah bagi Allah. Demi fajar, fajar 10 Dzulhijjah. Demi 10 malam wal layalin asyad, demi 10 malam pertama bulan Dzulhijjah. Demi yang genap yang ganjil, yang genap tanggal 10, yang ganjil hari Arafah tanggal 9. Wasyafi wal watar wal layli idza yasar, demi malam yang telah berlalu, yaitu malam 10 Dzulhijjah. Sampai Rasulullah mengatakan, "Ma min ayyamin a'zamu 'indallah." Tidak ada hari-hari yang paling agung di sisi Allah, dan tidak ada amal yang paling dicinta oleh Allah di hari-hari itu melebihi daripada hari-hari 10 hari dan 10 malam pertama bulan Dzulhijjah. Sampai sahabat tanya, "Wala jihad fi sabilillah ya Rasulullah?" Bagaimana kalau dengan orang yang jihad ya Rasulullah? Apakah pahalanya tetap lebih menang orang yang taat di 10 malam 10 hari pertama bulan Dzulhijjah? Ya. Tetap orang yang taat 10 malam 10 hari pertama bulan Dzulhijjah lebih afdal daripada ketaatan orang yang jihad fisabilillah. Kecuali kalau yang jihad enggak balik alias gugur syahid di medan perang. Jihad sama taat di 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Yang lebih berat yang mana? Yang lebih berat yang mana? Jihad totonyo. Wow. Tapi kenapa pahalanya kalau lebih mulia, lebih berat dari orang yang taat di 10 hari 10 malam pertama bulan Dzulhijjah? Karena kemuliaannya bulan Dzulhijjah. Yang pertama. Yang kedua, kenapa kok lebih berat? Lebih besar pahalanya orang yang taat di 10 malam pertama 10 hari pertama bulan Dzulhijjah? Karena orang kalau jihad semua orang tahu itu ibadah. Tapi kalau taat di 10 malam 10 hari pertama bulan Dzulhijjah enggak semua orang tahu. Gampangannya begini, kalau kita zikir, di kumpulan zikir itu biasa. Tapi ketika orang lain kita zikir itu yang luar biasa. Semua orang jihad tahu itu ibadah.
tapi kemuliaan Dzulhijjah banyak orang enggak tahu, tapi kita tahu dan kita taat. Ini luar biasa. Ada sih enggak roh-roh dewi. Banyak yang meremehkan dia memuliakan, banyak yang maksiat dia taat. Nah, ini mulia ini. Fala tadzlimu fihinna anfusakum. Maka jangan sekali-kali kita ini berbuat zalim kepada diri kita sendiri di 4 bulan yang mulia ini. Kapan kita zalim? Pertama, kalau kita enggak taat walaupun enggak maksiat. Kenapa? Waktunya kita untuk mendulang pahala yang banyak. Dikai nganggur, rugi. Panjang umur itu nikmat, tapi panjang umur ketemu dengan bulan-bulan mulia itu nikmat, di atas nikmat. Panjang umur, kapanpun panjang umur, harus syukur. Tapi kalau panjang umur ketemu dengan bulan-bulan yang mulia itu nikmat, di atas nikmat, maka syukurnya kita harus di atas syukur yang biasanya. Ingatkan ibadahnya kepada Allah SWT. Dan kedzaliman yang kedua, bukan cari pahala, ini cari dosa. Lebih gampang masuk surga, tetap yang dicari neraka. Waliyadzubillah min dzalik. Ini kedzaliman ini. Apa ibadah yang bisa kita lakukan? Iya. Haji bagi yang mampu. Jadi mampu haji, enggak haji, kata Nabi terserah mau mati Yahudi, mati Nasrani, aku enggak ngurus. Jadi kalau enggak mampu haji, ketahuilah antara kita sama Ka'bah itu ada jarak, tapi antara kita sama Allah enggak ada jarak. Bahkan Allah itu saking dekatnya sama kita, kita taruh ini dahi di atas sajadah, dekat kita sama Allah. Bahkan lebih dekat daripada urat nadinya kita sendiri, asal kita taat. Kita cuma begini aja, ya Allah, dekat kita sama Allah SWT. Antara kita sama Ka'bah ada jarak. Maka jangan itu menjadi alasan kita harus menjauh dari Allah SWT. Sholat subuh berjamaah, melek ibadah sampai isyraq. Isyraq itu 16 menit setelah tulu usyamas, 16 menit setelah terbit matahari. Kemudian sholat sunnah, isyraq 2 rakaat. Dia berhak untuk mendapatkan pahala haji dan umroh. Persis seperti yang berangkat. Ngetokno duit, ngetokno duit. Ini berhari-hari, berminggu-minggu, ini cuma sekian jam. Ini pisah dari anak istrinya, ini malah bisa ngajak anak istrinya. Sama itu pahalanya. Sama persis. Malah sebagian ulama mengatakan lebih afdol, lebih baik sholat subuhnya enggak di awal waktu, tapi setelah sholat subuh enggak tidur, sampai isyraq, sholat isyraq, barokat. Daripada sholat subuhnya awal waktu, kalau perlu, belum adzan sudah di masjid, tapi mulai turun. Kata ulama, syukur-syukur, tetap awal waktu sholat subuhnya ditingkatkan dengan ibadah, melek taat, sampai isyraq, sholat isyraq, barokat. Yang kedua, ibadah kurban. Ibadah kurban. Dalam madhab Hanafi, kurban itu wajib. Dalam madhab kita, madhab Syafi'i, kurban itu sunnah mu'akkadah. Sunnah mu'akkadah. Kenapa kok dikatakan wajib? Sebab Nabi mengancam, menegur keras, ada celaan bagi orang yang mampu kurban tapi enggak kurban. Apa? Fala yahdur musallana. Jangan kan masuk nyidek ambek masjidku ojo. Mampu kurban enggak kurban. Ojo maneh melbu nyidek ojo. Sehingga madzhab Hanafi mengatakan berarti wajib. Dan ketahuilah setiap tetesan darah, setiap helai rambut atau bulu, setiap kuku dan tanduk daripada hewan kurban itu menjadi saksi akan kebaikan kita. Dan itu mancing kebaikannya Allah. Kebaikannya Allah ada 3. Ada pahala, ada ampunan, ada derajat. Setiap helainya, belum tetesan pertama darah, ngucur, netes di tanah, pahalanya sudah sampai kepada Allah. Dan ampunan Allah sudah kita terima. Tetesan pertama belum turun. Makanya sebagian ulama mengatakan, kurban 7 kambing lebih afdal daripada 1 sapi. Kenapa? Lebih banyak darahnya, lebih banyak bulunya, lebih banyak tanduknya, lebih banyak kakinya. Lebih banyak kukunya. Jelas ini ya? Sebagian ulama mengatakan begitu. Apalagi sekarang ya, ada PMK, TKM, apa, PSBB, apa, PPKM. Hah? Sebagian pemerintah mungkin gak tahu di Malang. Dilarang sapi. Nah, ini kesempatan untuk kurban kambing. Wah, gengsi, Bib. Biasanya sapi kok saya kambing. Oh, ya silahkan. Kalau kamu cari gengsi, ya silahkan. Akan menjadi percuma uang 35 juta yang kamu keluarkan. Tapi kalau kamu cari nilai apa yang lebih afdol, ya itu. Kita ini kurban untuk hajatnya kita atau hajatnya orang lain? Ya hajatnya kita. Ini hajatnya kita. Maka jangan cari nilainya manusia, cari nilai dari Allah Subhanahu wa taala. Terakhir, puasa Arafah. Puasa Arafah ngampuni dosa 2 tahun, setahun yang lalu, setahun yang akan datang. Berarti insyaallah orang yang puasa Arafah dawa umur. Kenapa? Setahun yang lalu diampuni, setahun yang akan datang diampuni. Panjang umur. Tapi bukan berarti kalau setiap tahun kita ini puasa Arafah nggak mati-mati.
Iya, semua ada obatnya kecuali mati enggak ada obatnya itu. Enggak ada. Walaupun puasa setiap hari ya mati, kalau sudah waktunya mati. Cuman lebih baik mana? Kita puasa Arafah di tahun itu kita mati atau di tahun itu kita enggak puasa Arafah terus mati? Kita mati dalam keadaan puasa Arafah, diampuni sama Allah. Kalau enggak puasa Arafah, setelah sekian bulan kita mati, kita meninggal, jangan-jangan dosa kita belum diampuni sama Allah Subhanahu wa taala. Puasa Arafah 2 tahun ampunannya. Puasa Asyura 10 Muharram setahun toh. Kenapa? Karena puasa Asyura itu adalah syariatnya Nabi Musa. Sementara puasa Arafah syariatnya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad selalu mendapatkan apa yang didapatkan oleh para nabi bahkan lebih. Nabi Musa syariatnya Nabi Musa puasa Asyura setahun ampunan. Tapi syariat Nabi Muhammad puasa Arafah 2 tahun ampunannya. Nabi Musa ketemu mendengar kalamnya Allah. Rasulullah ketemu sama Allah. Nabi Nuh, Nabi Musa mecah laut. Mecah laut. Jelasin ya, mecah laut. Tapi Rasulullah mecah bulan. Nabi Musa ketemu sama Allah di Bukit Tur Sina melepas sandal. Rasulullah naik ke Sidratul Muntaha, sandalnya enggak boleh dilepas sama Allah Subhanahu wa taala. Selalu apapun yang didapatkan para anbiya, Rasulullah mendapatkan apa yang lebih. Selalu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mudah-mudahan ya semakin kuat dan semakin mantap iman kita dan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan iman dan Islam kita, keluarga kita, anak cucu kita, sampai kiamat. Anak cucu kita dan turun kita sampai kiamat. Enggak ada yang dicabut iman mereka sama Allah. Enggak ada yang dicabut Islam mereka oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan mereka dijadikan ulama muslimin, mukminin, muslimat, mukminat. Ganitin ganitat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat sekalian hormati oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang bisa saya sampaikan mudah-mudahan menjadi ilmu yang manfaat, ilmu yang barokah, zahir batin dunia sampai ada di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ada pertanyaan? Ya. Sholat fardu. Fardu. Kita sholat sunnah. Di sholat maghrib, sholat gak dia maghrib. Ada makmum datang, dikit-dikit kita sholat maghrib telat, ditepuk kita. Gimana? Tetap sah sholatnya. Tapi kalau yang nepuk itu tahu kalau ini sholat sunnah sengaja dia sholat fardu, maka hukumnya makruh. Hukumnya makruh orang sholat fardu berjamaah kepada orang yang sholat sunnah. Kalau tahu. Yang kedua, apakah perlu nepuk? Tidak perlu. Nepuk itu ganggu. Loh iya, memang enggak boleh. Enggak ada syariat nepuk itu, enggak ada. Saya enggak tahu itu. Pencetus pertama kali siapa itu? Kalau berjamaah harus nepuk. Loh enggak, biar tahu. Ini kita ini kalau mau berjamaah, enggak harus imam tahu kalau kita sedang berjamaah sama dia. Enggak harus. Pokoknya kita nepuk tapi enggak niat makmuman dalam niat. Ya enggak berjamaah itu namanya. Bisa sholat malah batal sholatnya nanti. Yang penting niat. Cuman imam kalau dia enggak tahu kita sedang berjamaah sama dia, ya dia enggak dapat pahala berjamaah. Tapi enggak perlu nepuk. Enggak, biar dia tahu dia niat dapat pahalanya. Tapi lek nepuk masalahnya ganggu. Terus gimana caranya? Mepet. Agak maju. Iya. Jadi imamnya di mana? Kita agak maju. Dengan begitu imam akan berpikir dengan sendirinya. Loh saya rokok, kok melok rokok? Tidak. Nah, saat itu dia niat, oh ya wis berarti saya niat bercanda. Banyak ada sholat imam sendirian misalkan ya. Terus ada makmum telat masbuk 2-3 orang. Kan enggak mungkin jejer sama imam semuanya gitu. Kan di belakang imam lurus begitu. Cara agar imam tahu kalau kita sedang berjamaah sama dia, ketika rokok misalkan ya, kita rokok bilang Allahu akbar. Boleh, tapi jangan niat ngasih tahu toh. Niat tetap takbir. Niat tetap zikir. Tapi kita keraskan suaranya agar ngasih isyarat kepada imam bahwa dia bermakmum sama dia. Oh, ada yang berjamaah di belakang. Dia niat saat itu. Sehingga dua-duanya dapat pahala. Kalau ini boleh. Tapi kalau nepuk itu ganggu. Kalau ini kan zikir. Masuk zikir ganggu? Ya enggak. Wallahu a'la. Hadza minni wa hadza ma aqulu lakum wa la hukmukum fa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana fa'alna bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qurbatina fi dinina ma'al kudri wa thawab zakat.
Rabbi wa bikna wa bikum lima tarqadi gawlan wa lillan darama wa rasudin kulla halalan da'ima wa akhila akhiya ulama nahba bil khair wa kulla syar Rabbana aslih lana kulla syu'ur wa agirra birri wa minkal hudun waqfi anna Rabbana kulla diyun qabla anta tiyana rusulan man mun waqfir wa sbir anta akramu man satar wa salatullahi taqshar mustafa man ilan haji la'ana wal wafa di kitab fihi linnasi shifa wa ala al-adil kiram syurafa wa ala sahbi masara bihi hulat Allahumma ahdina bi hudak wa ja'anna mimman zahirun fi hudak wa la tuallina waliyan siwak ولا تجعلنا ممن خالف امرك واصحاب حسن الله من ملكين ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتحه